الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، أما بعد. Sadhâjâ para tan-tarètan, para hadirin, para rabu, khususèpon dâ' sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè, kalabân khusus Raisul Jalsah ka'dinto sè ngajhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy apol-kompol, Kèyaè Muhammad Jauhari Hasan Muayyad Jauhari, matta'anallahu bituli hayatihi. Jhughân ta' loppa dâ' salèrana sè molja Kèyaè Hasan Masyad Ainul Ghur Sinhaji. Sadhâjâ para kèyaè sè laèn, bâdâ Kèyaè Mahsin, Kèyaè Husain. Alhamdulillah, ta' loppa jhughân bâdâ Kèyaè Sidal, Kèyaè Mas'ud. Sadhâjâ ra-lora sè laèn, sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, maskè ta' sanggup nyebbhut asmana tong per sèttong. Alhamdulillah, è partengnga'an Ramadan ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kasempadhân kaangghuy along-polong è dhâlem malem sè molja. Dhân kaulâ bân panjhennengngan di sella-sella alaksana'aghi ibadah pasa Ramadan, di sella-sella bhuka, sella-sella tarawih bân darusan bân saor, sèttong bulân sè penno èssèna dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kalabân ibadah, namong ghi' ètambâi bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy along-polong akadhi majlis ka'dinto sè tantona kaontongan sè bhâkal èkaollè bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto pastè èkaollè bân bisa èkoca' mustahil kaulâ bân panjhennengngan apolong è malem mangkèn ka'dinto è dhâlem acara sè kadhi panèka molè è dhâlem kabâdâ'ân tangan kosong. Alhamdulillah, sholawat bân salam dhân kaulâ bân panjhennengngan ngarep mandhâr salalu dâpa' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saèngghâ kalabân barokana sholawat bân salam ka'dinto, dhân kaulâ bân panjhennengngan padâ kaèdin kaangghuy èpanggil bisa dâpa' dâ' ka tempat molja Mekkah Madinah. Padâ ngaollè syafa'atèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam molaè dâri alam dhunnya, khusus paghi' è mahsyar, è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, è akhèrat, mandhâr padâ èpasalamet kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Para tarètan, para hadirin sadhâjâ, èstona è malem mangkèn ka'dinto, dhân kaulâ bân panjhennengngan akompol è acara sè sanget bânnya'. Parkompolan sèttong tapè èssè munasabat bânnya', èssè acara bânnya'. Dhân kaulâ bân panjhennengngan è malem mangkèn ngaholèn sala sèttong ulama neng Mekkah sè cokop berjasa, Syekh Majid. Mungkin sabâgiyân dâri panjhennengngan ka'dinto bâdâ sè ta' onèng. Syekh Majid ka'dinto sè negghu' Madrasah Saulatiyah. Ponapa Madrasah Saulatiyah ka'dinto? Sèttong madrasah è Mekkah sè bertahan sampè' era modern ka'dinto è jhâlânna Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ulama-ulama dâri luar Saudi, akadhi Indonesia, Malaysia, nèka bertaburan keluar dâri Madrasah Saulatiyah ka'dinto. Kaulâ bân panjhennengngan nèka neng majelis, Kèyaè Muhammad nèka keluaran Madrasah Saulatiyah. Tèngghina bâdâ Kèyaè Noval, bâdâ Kèyaè Hamid. Nèka ataba è Sampang bâdâ Kèyaè Izzat, Kèyaè Midhat, ma' kè kembhâr ca'na orèng. Ka'dissa keluaran dâri Madrasah Saulatiyah. Syekh Majid ka'dinto pasèra? Mudir Madrasah Saulatiyah, pamimpinna madrasah ka'dinto. Dâri turun-temurun dâri attas, ghântèyan dâri ulama ka ulama. Bahkan neng Madrasah Saulatiyah ka'dinto hampir ulama sa-Mekkah bâgiyân sè lè-malè nèka pernah molang kabbhi. Pernah molang, Syekh Ismail pernah molang neng Madrasah Saulatiyah ka'dinto. Syekh Majid ka'dinto mangkèn èholèn jhughân sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan. Ahlul karam, orèng lambâ' luar biasa. Dhân kaulâ ta' pernah asakola neng Madrasah Saulatiyah ka'dinto. Tapè pernah beberapa bulan bâdâ neng Mekkah. Ketika palèmanna, amit nyo'on barokah nèka èparèngè 500 riyal, ternyata. Pèssè ka'anjâ nèka ngabet. Orèng-orèng lambâ' luar biasa. Nèka hadir biyasana ka Indonesia, ghi' bâdâ omor lambâ' dâpa' dâ' Lombok. Nèka mangkèn kaulâ bân panjhennengngan ngarep mandhâr padâ ollè barokana tèngghi. Alhamdulillah. Bân ta' loppa jhughân è malem mangkèn kaulâ akompol è acara sè ta' kala molja jhughân, ngoholèn sèttong sayyid, sèttong habib, sè orèng saalam dhunnya para ulama sepakat bahwa beliau ka'dinto pemimpin. Sayyidul ulama. Pemimpinna para ulama. "Wa fi majalisil ulama'i anta fu'aduha." Dhâbuna para ulama ketika ngalem Sayyid Muhammad, è majlis-majlis para petthènganna para ulama, Sayyid Muhammad ka'dinto atèna. Apolong bân Habib Umar, apolong bân Syekh Ramadan Al-Buti, apolong bân pasèra-pasèra. Sayyid Muhammad nèko ghulung-ghulân. Ghuruna ghuru. Pasèra sè ta' aghuru ka Sayyid Muhammad? Habib Salim Syatiri sè bânnya' santrèna dâpa' ka Indonesia, aghuru ka Sayyid Alawi, Sayyid Muhammad ka'dinto lorana Habib Salim. Habib Umar bin Hafid lakar la nyantrè ka Sayyid Muhammad. Orèng-orèng jârèya kabbhi kalowar dâri Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki nèka orèng luar biasa. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mungkin sanaos ta' pernah aghuru langsung, tapè bânnya' èlmo sè dâpa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, bahkan bisa jadi ka'dinto barokah dâri beliau. Mandhâr kaulâ bân panjhennengngan mon èparèngana rejhekkè dâpa' dâ' ka Mekkah, mandhâr padâ bisa nyalasè dâ' ka makam beliau neng Jannatul Ma'la. Beliau Sayyid Muhammad ka'dinto lambâ' tarètan sadhâjâ dâri orèng luar biasa. Nèka bahkan sèttong kisah masyhur, è sekitar taon 70-an, Sayyid Muhammad ka'dinto karna sampon masyhur kaulâ bân panjhennengngan la padâ onèng. Saudi ka'dinto èkowasaè orèng-orèng Salafi Wahabi. Orèng-orèng ta' endâ' molod, bahkan pamimpinna naghârâna sistemma ya' nèka kabbhi. Ta' ollè bâdâ molod, ta' ollè bâdâ tahlil. Kaulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah, ka'dinto sampè' arè mangkèn tadâ' orèng alang-alang pasèra bhâi. Amolod sè buka alè bisa. Nèka neng Mekkah ta' kèngèng, taon 70-an parkiraan, Sayyid Muhammad ka'dinto pernah ollè sorat panggilan dâri raja è bâkto ka'dissa', Malik, manabi ta' kalèro Malik Fahad. Malik Fahad nèka ngèrèm sorat panggilan Sayyid Muhammad, soraddhâ abârna mèra. Biyasana mon orèng ollè sorat mèra ka'dinto, biyasana kèng andi' masalah rajâ, okomanna biyasana i'dam, i'dam ka'dinto hukuman pancung èpenggal. Bân ka'dinto ta' anè, Pak, mon neng Saudi. Neng Saudi ka'dinto hatta ulama Wahabina, mon bâdâ andi' masalah bân rajâ, makalowar bhânta sè nyinggung ka politik, rajâ tersinggung, bisa èpanggil, èokom, èpenggal. È bâkto ka'dissa' Sayyid Muhammad ollè sorat panggilan cap mèra. Sè ngonè'è ka'dinto rajâ sè samangkèn, Malik Salman. È bâkto ka'dissa' ca'èpon ghi' aghellâr amir. Sè sakèng ka'dinto ghi' gubernur. Èpanggil Sayyid Muhammad èbhâkta dâ' ka Riyadh. Nèka Sayyid Muhammad santrèna è budi èpamaos kabbhi. Kobâtèr kabbhi santrèna. Nèka Sayyid Muhammad ketika èparèksanè bi' Raja Salman, bi' rajâ sè mangkèn, bi' Amir Salman è bâkto ka'dissa', "Kakè ta' tako', yâ Muhammad, ngadhep ka Raja Fahad satèya? Malik Fahad rè ngèrèm sorat mèra ka kakè satèya, panggilna. Kakè ma' cè' tennang?" Jawabanna Sayyid Muhammad ka'dinto sakalèma, dhâbuna beliau, "Ya Salman, al-jannah ma hi bibalash." Salman, sowarghâ rè ta' gratis. Dhâri ka'dinto komitmenna èkaonèngè, ngadhebbhi ponapa saos, tegger, jhâ' rèng lakar la sowarghâ ta' gratis. Beliau ka'dinto bahkan è bâkto sèdhâna, taon 2005, nèka bâkto sèdhâna, hadir ka acara jenazana beliau ka'dinto jumlah sè ta' maso' akal untuk naghârâ Saudi. Mon kaulâ bân panjhennengngan akompol neng Indonesia nèka ajutaan ghi' bisa. Bisa, bânnya' kadhâddhiyân kaulâ bân panjhennengngan neng hol-hol atosan èbu bisa, tapè neng Saudi nèka malarat bâdâ kompolan bânnya'. Tapè bâkto jenazana Sayyid Muhammad, nèka manossa sè akompol lebbi dhâri bitongan penduduk Mekkah menurut sebagian sumber. Bahkan ècurigaè ka'dinto kemungkinan sè dâteng hadir ka'dinto para malaèkat. Di antara ajaib polè, tarètan sadhâjâ, panjhennengngan bâgiyân sè onèng dâ' ka pakobhurân Ma'la. Pakobhurân Ma'la ka'dinto mon cè' wonten kaulâ ibunda jâ, nèka Sayyidah Khadijah. Ella' paghâr èlawan ka'dinto sakonè' Sayyid Muhammad. Dhâddhi bâkto ka'dissa', ajaib ka'dinto, è bâkto èkalè, pakobhurân neng bârâ' nèka laèn bân ka'dinto. Mon ka'dinto, orèng andi' kobhurân selamanya neng-neng è tana nèka. Mon è bârâ' nèka bânnè kontrak permanen tanana. Dhâddhi bâdâ orèng amakam è ka'dissa', nèka jhâtana ghân ancora bhâdhân. È bilâ bhâdhân la ancor, kodhu ghântè'an mayyit laèn. Biyasana per 3 taon, 4 taon, 5 taon nèka jenazah nèka makam nèka èbungkar, èghântè'an jenazah laèn. Anapa? Polana mayyit la ancor. Nah, è bâkto ka'dissa', bâgiyân sè èkalè untuk Sayyid Muhammad ka'dinto teppa' ka astana ghuruna. Pasèra ghuruna? Manabi ta' kalèro, Sayyid Syekh Abdullah Al-Lahji. Nèka dhing èkalè astana ghuruna ka'dinto, bi' bâgiyân orèng pemakaman, mayyidda ta' lowang, Pak. Dhing la ta' lowang, karna la jhâtana ampon èpanèka. Èpadâlemman ka bâbâ, èbâghi nèccor, pas èpasang è attassa jenazah Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad ka'dinto sampè' mangkèn ghi' ta' pernah, bârâmpa kalè èbungkar, ta' pernah lowang jenazah. Du kalè. Du kalè. Dhâddhi, è makam ka'dinto dhâbuna, manabi ta' kalèro, dhâbuna Abuya Ali Karrar nèka, Tello' mayyit è dâlem. Ghuru ka morèd, ka morèd. Padâ ta' lowang kabbhi, ta' bisa èbungkar makam. Dhâddhi son-torson nèka bâkto è pamakaman, malem jenazana ka'dinto, Sayyid Muhammad nèka orèng sè ngosong posang, Pak. Sè makam nèka sediyain kobhurân è lao', makam lebbhu ka dâjâ, entar ka Sayyidah Khadijah. Dhâbuna para ulama nèka sèra kèng entara amit ka ummina. Sayyid Muhammad ka'dinto èpatoron dâ' ka kobhurân è bâkto ka'dissa'. Ajaib jhughân, bâdâ sèttong ulama neng bâkto panèka, nèka ècekkal maso' ka Mekkah. Èmaso' ka Saudi. Asmana Habib Ali Zainal Abidin Al-Jufri. Nèka anapa? Polana santa' ngritik Wahabi malolo. Sampè' bi' pamarènta'an Wahabi ta' ollè, bi' camera kèya. Ta' ollè maso' ka Saudi. Onèng-onèng è bâkto malem, sèdhâna Sayyid Muhammad bâdâ beliau karena santrèna. Ketika jenazah èpatorona, di antara sè matorona, pottrana Sayyid Ahmad bân Habib Ali Al-Jufri ka'dinto. Onèng-onèng ketika mayyit èpatorona ka bâbâ, kalènger sè Habib Ali Al-Jufri ka'dinto. Neng bâkto ka'dissa' 2015, ghi' ta' patè terkenal orèng. Mangkèn kaulâ bân panjhennengngan nèngalè neng bhâr-ghâmbhâr la pagghun marè nèngalè kabbhi kaulâ bân panjhennengngan. Habib Ali Al-Jufri ka'dinto kalènger, èpakalowar. Dhing èpakalowar èghântè orèng laèn. Ollè la ampon lastarè pamakaman, èparèksanè. Èparèksanè, apa kakè ghellâ' ma' kalènger? Ternyata ngèdhing sowarana orèng akoto' ka pèngghirân kakè, "Ana Muhammad, engko' Kanjeng Nabi Muhammad, engko' nolonga." Nèka orèng keramat luar biasa. Orèng rajâ luar biasa. Kaulâ bân panjhennengngan sanaos ta' aghuru langsung, sènga' jhâ' kaloppaè palebur atawassul kalabân barokah Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. È malem mangkèn kaulâ bân panjhennengngan teppa'na ngaholèn beliau, maka insyaallah pamaosan sè èbâca untuk beliau pagghun ngalir barokah dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Saamponna ka'dinto, jhâ' wonten kaulâ ghellâ' è ka'dinto sèttong malem kèng acara bânnya'. Jhâ' wonten kaulâ ka Pak Kiai Muhammad, Guru, pola ngala' sèttong bhâi acara marè ta' jhâng-lanjhâng. Kodhu bahas kabbhi. Èbân Pak Kiai Muhammad. Marèna hol sè duwâ', è malem mangkèn ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan jhughân memperingati Nuzulul Qur'an. Toronna Al-Qur'an pertama kali dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È bâkto ka'dissa' Kanjeng Nabi nyeppè neng Gua Hira, onèng-onèng èrabhuwin bi' Malaèkat Jibril, èdhâbuwin ayat pertama dâri Al-Qalam, "Iqra'," dhâbuna Malaèkat Jibril. Kanjeng Nabi ajâwâb, "Ma ana biqari'." Engko' bânnè orèng bisa maca. Kanjeng Nabi ka'dinto aghellâr Al-Ummi. Orèng mon andi' ghellâr Al-Ummi laènna Kanjeng Nabi nèka kaèna'an, Pak. Anapa? Al-Ummi nèka ta' bisa maca, ta' bisa nolès. Tapè khusus Kanjeng Nabi, ghellâr Al-Ummi nèka kabanggaan, kahebatan, kamoljâ'ân. Anapa? Karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gara-gara andi' ghellâr Al-Ummi ka'dinto, Al-Qur'an ta' bisa èbanta. Mon sakèng Kanjeng Nabi orèng bisa maca, orèng bisa nolès, ketika omor 40 marèna ollè wahyu madâteng Al-Qur'an, kalèma-kalèma moljâ, bi' orèng kafir, "Muhammad rè ajiplak di tab-kètab kona. Oh, Muhammad rè lebur maca orèng. Arè iyâ makalowar Al-Qur'an." Tapè ta' bisa abanta kadhi ka'dinto, polana Kanjeng Nabi lakar ta' bisa maos. Dhâddhi, untuk anunju'aghi mu'jizat Al-Qur'an bi' Ghustè Allah Ta'ala, lakar Kanjeng Nabi ta' paonèng maos. Akhèrra bi' Malaèkat Jibril èdhâbuwi, "Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq." Ghân ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad resmi dhâddhi nabbhi. Gara-gara toronna Al-Qur'an pertama ka'dinto. Kanjeng Nabi Muhammad nèka katako'an, Pak. Apangghi pertama kali bân Malaèkat Jibril, ghi' ta' pernah apangghi sabellunna. Ghi' ta' pernah apangghi tatap muka sabellunna Kanjeng Nabi katako'an toron dâri Jabal Nur ka'dinto. Tan-tarètan sadhâjâ mon sè pernah ka bârâ', sènga' Jabal Nur nèka jhâ' sangka Bukit Bukalèng ka'dissa'. Bânnè nongghâl tè' Jabal Nur ka'dinto. Jabal Nur ka'dinto bâto kabbhi jâ-rajâ takadhâ ghândhu', ètorson ka attas dhâddhi ghunong. Jhâlânna bânnè ka pèngghir, Pak, noccè' ka attas. Mon sampèyan nèngalè dâri bâbâ, oh, sajjhâm marè dâpa' ka attas. Kèng dhing ongghâ sampèyan per 10 mennit nambu-ambu. Noccè' ka attas, padahal mangkèn la èberri'in jhâlân nèka. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad sè ibadah lambâ' ghi' tadâ' jhâlân nga' panèka. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad katako'an toron dâri Jabal Nur ka'dinto, nyarè pasèra, nyarè rajina Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Dâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan è malem mangkèn sekaligus ngaholèn Sayyidah Khadijah. Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "Zammiluni, zammiluni, sapo'en sèngko' Khadijah, sapo'en sèngko'." Èsapo'en bi' Siti Khadijah gara-gara Kanjeng Nabi Muhammad nèka ngetter katako'an. Dâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan onèng bahwa Nabbhi kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ketika èangka' dhâddhi nabbhi, bânnè nyarè rato, bânnè nyarè tokoh masyarakat sè èsarè pasèra rèng binè'. Mangkana pessennan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Istausu bin nisa'i khaira." Sènga' sahabat, engko' messenna parlakokan rèng binè' jârèya kalabân bhâghus. Anapa? Polana rèng binè' ka'dinto, "Fa innahunna khuliqna min dil'il a'waj." Polana orèng binè' jârèya èkaghâbây dâri tolang bilu'. Dhâddhi, mon malor sè tolang bilu', jhâ' potel sakalè ngadâ', potthak, Pak. Nambu pèrèt bân arè on-laonan. Jhâ' andi' parasaan sabâgiyân orèng, kadhâng atokar bân rèng binè', "Wah, jhâ' la tolang bilu' ongghu kakellè'." Padahal tolang bilu'en pasèra? Sampèyan, ghulâ bân sampèyan nèka tolang bilu'en, karna rèng binè' èkaghâbây dâri rèng lakè'. Èkaghâbây dâri tolang bilu'. Sèra tolang bilu'en? Rèng lakè'en panèka sè tolang bilu'. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È malem ka'dinto, è bâkto èsapoè bi' Siti Khadijah, Kanjeng Nabi katako'an, ngabâlâ engko' ngatawèn makhluk anè. Bi' Siti Khadijah ketika èsapoè, "Jhelling polè Muhammad, ghi' bâdâ." Bâdâ, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, ghi' bâdâ. Akhèrra, fakasyafa an saqiha. Pas bi' Siti Khadijah ka'dinto bettessa èsèngkap sakonè'. Dhing èsèngkap sakonè', èparèksanè Kanjeng Nabi, "Ghi' bâdâ, ya Muhammad?" "Tadâ' la satèya." Dhâbuna Siti Khadijah, "Fa wallahi innallaha lan yukhzikallahu abada, lan yukhziyakallahu abada." Muhammad, wes, jhâ' kobâtèr, kakè ta' kèra èbâi Nabi Ghustè Allah Ta'ala. Sè dâteng ka kakè ghuru rèya ta' kèra sètan. Karna mon sètan ngatawèn orat ta' kèra onjhur. Nèka cerdas Siti Khadijah. Akhèrra èbâkta dâ' ka pamanna. "Fa wallahi innaha namus alladzi nazala ila Musa." Dhâbuna pamanna, dhâbuna Waraqah ibn Naufal, "Demi Allah, jârèya namus sè dâteng dâ' ka Nabi Musa ketika narèma wahyu, Malaikat Jibril." Dâri ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam resmi ètoronè Al-Qur'an, on-laonan atas sakadar hajat, kadhâng toron setiap arè, kadhâng toron setiap bulân. Pas jhughân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto nyebbhârraghi Islam dâri panèka. Pasèra orèng partama sè maso' Islam, Pak? Ulama adebat kabbhi. Bâdâ sè adhâbu Sayyidina Abu Bakar, polana bhâreng akrab Kanjeng Nabi. Bâdâ sè adhâbu Sayyidina Ali. Jhâreng Sayyidina Ali rèng orèng ghi' kènè' kèra bâdhina Kanjeng Nabi. Bâdâ sè adhâbu Sayyidina Zaid. Sayyidina Zaid ka'dinto ana' kala'na Kanjeng Nabi. Abhâreng Kanjeng Nabi molaè ghi' kènè'. Enjâ', dhâbuna sabâgiyân ulama. Bâdâ sè adhâbu Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal rè molaè ghi' lambâ' lakar la semma' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ sè adhâbu Sayyidah Khadijah, polana rajina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama akhèrra èpèsa bi' para ulama. Dâri orèng seppo, Sayyidina Abu Bakar. Dâri na'-kana' ngodâ, Sayyidina Ali. Dâri budhâk, Sayyidina Bilal. Dâri orèng binè', Siti Khadijah. Kèng manabi èparèksanè bi' para ulama kabbhi, pasèra jhâ' sakènga maksa'a la adâ'-adâ'. Empon la ghulâ bân panjhennengngan orèng Islam la kalèma sè partama kalè. Kèng mon maksa'a, sèra orèng sè nomer sèttong ongghu maso' Islam dâ'-adâ'. Èngghi maka qaulan wahidan, sèttong pendapat dâri para ulama, tadâ' kabhidhâ'ân è antarana para ulama, pastè Siti Khadijah orèng partama sè ngoca'aghi kalimat syahadat duwâ' sè dâpa' ka dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto. Siti Khadijah ka'dinto bahkan awwalu man shalla khalfa Rasulillah, orèng partama sè asolat è bâlâkhangnga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Empon parjuwanganna pon ta' samar, tarètan sadhâjâ. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad nèka sèdhâ. Kan Siti Khadijah nèka sèdhâ ataonan, Kanjeng Nabi Muhammad nèka serrèng. Rasulullah mon ollè èberri' dâri orèng, ollè èberri' dhâghing, massa'an. Nèka Kanjeng Nabi, "Khudhu ila fulana, fa innaha kanat ta'tina ayyam Khadijah." Ngolo-ngolo adhâbu terraghi ka orèng rowa, "Arè lambâ' toman dâteng bâkto engko' ghi' apolong bân Khadijah." Luar biasa. Napa abâi nèka? Arè lambâ' toman apolong bân Khadijah. Kadhâng asilaturahmi ka orèng, pasèra mon èpèksanè bi' sahabat, pasèra Kanjeng Nabi. Orèng sederhana, orèng ta' èkennal orèng. Enjâ' engko' lambâ' teppa'na apolong bân Khadijah, toman ngatawèn orèng. Luar biasa Kanjeng Nabi ka Siti Khadijah ka'dinto. Bahkan sèttong bâkto, Siti Aisyah, Siti Aisyah nèka masyhur, kaulâ bân panjhennengngan onèng agellar Habibatu Rasulillah, kakasèna Kanjeng Nabi. Dâri rajina Kanjeng Nabi sè sanga' ka'dinto, pasèra sè palèng èkacintai, sè sanga' ka'dinto, salaèn Siti Khadijah tantona. Sè ètinggal sèdhâ bi' Kanjeng Nabi. Mon èparèksanè pasèra sè palèng èkasenneng bi' Kanjeng Nabi, Siti Aisyah. Anapa? Salaèn lakar Siti Aisyah paraban satu-satunya rajina Kanjeng Nabi, ghi' pottrana sè bhâreng akrab Kanjeng Nabi. Kadhâng Siti Aisyah ka'dinto mon teppa'na apabhân bân raji-raji sè laèn, bi' Kanjeng Nabi raji-raji sè laèn èpakon ngala'. Anapa? Fa innaha bintu Abu Bakar. La wes cè' bârâmma, arèya ana'na tang bhâreng. Abu Bakar orèng nomer sèttong bagi sèngko', maka Siti Aisyah èpalaèn bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' dhâri èpalaèn Siti Aisyah, dhâri èkalèbur Siti Aisyah, Siti Saudah nèka rajina Kanjeng Nabi jhughân. Orèng seppowan bân Kanjeng Nabi. Nèka dhâri onèng Kanjeng Nabi nè palèng senneng mon teppa'na ngènep è romana Aisyah. Engko' noro' senneng mon Kanjeng Nabi senneng. Kadhâng jatana beliau èsadheka'aghi ka Siti Aisyah. Ampon Kanjeng Nabi, mangkèn bâgiyân ghulâ, tinggal bi' dhân ghulâ sadheka'aghi ka Aisyah, panjhennengngan ngènep è compo'na Aisyah bhâi. Anapa? Polana Siti Saudah onèng Kanjeng Nabi palèng senneng mon teppa'na bâgiyân Siti Aisyah. Sedangkan mon Kanjeng Nabi senneng, dhân ghulâ noro' senneng, dhâbuna Siti Saudah. Lah, Siti Aisyah nèka orèng sè palèng èkacintai. Ketika Kanjeng Nabi kenceng ngènga' Siti Khadijah, pernah adhâbu, "Ma laka wa li hamra'i syidqain?" Dhâbuna Siti Aisyah, "Apa bhâi sampèyan Kanjeng Nabi, ma' la nga'-ènga' panèka malolo?" Siti Khadijah nèka orèng seppo. Napa ma' la èkèngèng malolo? Jhâ' towan bân Kanjeng Nabi 15 taon, Pak. Kanjeng Nabi omor 25, Siti Khadijah omor 40. Kanjeng Nabi ngallè ka Madinah, nèka sekitar omor 53, berarti Siti Khadijah omor sanapa? 60 lebbi. Jhâ' sakèng odi'. Sala la seppo, jhâu usiana bân Kanjeng Nabi, ghi' la tadâ' sèdhâ. Siti Aisyah nèka tadâ' cemburu. Dhâbuna Siti Aisyah, "Ma laka wa li hamra'i syidqain?" Ma' la nyebbhut rèng seppo jârèya malolo, dhâbuna Siti Aisyah. Èkoca'na rèng seppo bi' Siti Aisyah. È bâkto ka'dinto, dhâbuna para ulama, Kanjeng Nabi nèka ta' pernah atokar bân Siti Aisyah. Mon Siti Aisyah nèka adâ' nabi bi' Kanjeng Nabi, èalosin, èkalemmèn. Anapa? Bur-lebburna Kanjeng Nabi. Tapi ketika mengenai Siti Khadijah, Kanjeng Nabi adhâbu, "Wallahi ma abdalani Allah khairan minha ya Aisyah." Demi Allah, Aisyah, engko' ghi' ta' andi' ghântè sè lebbi molja dhâri Khadijah. Kanjeng Nabi sè asalla palèng alos ka Siti Aisyah, tak-pattaghân, Pak. Ros-loros, èkabâlâ, engko' makè andi' binè sanga' satèya. Sanga' rè kabbhi tadâ' sè padâ bân Khadijah. "Laqad saddaqatni hina kadzdzabani qaumi." Khadijah jârèya parcajâ ka adâ' è bâkto engko' ta' parcajâ bi' tang kaom. "Wa nasaratni hina khadzalani qaumi." Engko' sè abhânto ka adâ' rè Khadijah è bâkto tang kaom tadâ' endâ' abhânto sèngko'. Mangkana è bâkto Fathu Makkah, Kanjeng Nabi teppa'na panaklughân kottha Makkah, bi' sahabat èparèksanè, "Aina sataskunu ya Rasulullah?" Alèngghi è ka'dimma Kanjeng Nabi, jhâ' rèng nyamana. Ngènep è Makkah, ngènep è compo'na pasèra Kanjeng Nabi? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wes, jhâ' nyèra'aghi roma, walakin ibni li khaimatan 'inda Khadijah." La wes, jhâ' nyèra'aghi roma, engko' bângonnaghi kèma bhâi è kobhurrâ Khadijah, engko' tèdungnga è kobhurrâ Khadijah. Dhâri cintana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka Sayyidah Khadijah. Siti Khadijah ka'dinto tarètan sadhâjâ, mon onèng di antara jasana beliau, para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto, è bâkto Kanjeng Nabi ghi' ta' hijrah ka Madinah, ghi' bâdâ è Mekkah nèka pernah bâdâ 3 taon nyamana Kanjeng Nabi ka'dinto sè èkoca' taon pemblokiran. Kanjeng Nabi Muhammad bân kaluwargana bân sahabaddhâ nèka èblokir neng sèttong tempat nyamana Syi'b Abi Thalib. Nèka bi' orèng kafir bâdâ parjhânjhiyân, Muhammad bân pangèkoddhâ bân kaluwargana ta' ollè ri'-berri', ta' ollè sapa, ta' ollè wal-juwalin, ta' ollè lin-bellin, èpamèskèna, èpata' ngakana, Pak, èpakalaparana. Lerres jhâ' 3 taon, no. È bâkto ka'dinto, dhunnyana Siti Khadijah ka'dinto èpakalowar kabbhi. Ontana èpakalowar kabbhi sambelli untuk èdhâ'âr orèng panèka kabbhi. Sakabbhiyânna dhunnyana dâlâ lobâr, padahal min aghna aghniya'i Makkah. Palèng soghi'na orèng binè' è Makkah, dhunnyana dâlâ lobâr ketika pemboikotan neng Syi'ib Abi Thalib ka'dinto sè èkorbhânnaghi dâlâ lobâr dhunnyana, sampè' akhèrra napa sè èdhâ'âr? Akalat min awraqis syajar. Sè èdhâ'âr dhâdhâunan, Pak. Kadhâng rebbhâ-rebbhâ kerrèng èdhâ'âr. Dhâddhi orèng sè palèng soghi ka'dinto demi akorbhânnaghi untuk agama Islam nèka, sebelum sèdhâna adhâ'âr rebbhâ, Pak. Padahal orèng palèng soghi. Sè terro Islam, parjuwanganna lakèna dâpa' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Nèka Siti Khadijah, lebbi dhâri ka'dinto malem mangkèn kaulâ bân panjhennengngan. Ta' kala polè, barokah atompo' bân barokah sè terakhir, kaulâ bân panjhennengngan mangkèn bâdâ neng peristiwa Badar sè terjadi neng 17 Ramadan, bulân 17 Ramadan ka'dinto. Perang Badar atabâ perang pertama sè terjadi è dâlem sejarah Islam. Nèka èstona kisah lanjhâng tarètan sadhâjâ. Bi' makan makè Muhammad bhâghellâ' aserro sampè' sobbhu. Jhâ' rèngan nèka serro kacarèta kabbhi bi' makè Muhammad. Sakadâr saos. Perang Badar ka'dinto saamponna Kanjeng Nabi ahijrat ka Madinah. Kanjeng Nabi ka'dinto ahijrat, bânnè kèng terro, non. Bânnè kèng terro ajhângngaghi Mekkah. Kanjeng Nabi sèttèngnga kalowar dhâri Mekkah, dâpa' ka parbatasan Kanjeng Nabi abâli. mamandhâng kottha Mekkah, adhâbu, "Fa wallahi ya Makkah, laula anna qaumi akhrajuni lama kharajtu minki abada." Mekkah, jhâ' sakèng engko' rèng èntè' èojhuk bi' tang kaom, engko' ta' kalowar dâri kakè sampè' matè. Jhâ' la tana kalahèran, non. Sana-parnana orèng Madhurâ bâdâ è Sorbhâjâ, bâdâ è Jakarta, bâdâ è Malaysia. Kerrong, Pak, ka ngatawèn orèng manja. Kerrong ka monyèn sèka'an lajângan ka'dissa'. Nèka tanah lahir. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka ka Mekkah luar biasa, tapè karena terpaksa èsakè'è bi' kaomma. Bâdâ sayembara sapa sè madâteng kapalana Muhammad ollè 100 onta. Akhèrra kalowar ahijrah. Setelah ahijrah bân sahabaddhâ Kanjeng Nabi ngallè ka Madinah, napa sè terjadi? È Mekkah bâgiyân compo' èdina'aghi kabbhi. Sè andi' pakarangan èdina'aghi pakaranganna kabbhi. Sè andi' wanowanan èdina'aghi wanowanna kabbhi. Molaè ka Madinah dhâddhi orèng mèskèn kabbhi para sahabat. Dârinna è bâkto ka'dissa' dâri mèskèn, orèng sahabat Ansor neng Madinah nèka, "Walladzina tabawwa'ud dara," dhâbuna Al-Qur'an, orèng-orèng sè aberri' persiapan tempat. Pasèra? Sahabat Ansor èalem bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâgiyân sè andi' roma duwâ', la rèya sèttonga kala' kakè ka sahabat Mekkah. Orèng Ansor nèka ta' coma Kanjeng Nabi sè èrebbhu'. Ketika sahabat Muhajirin noro' Kanjeng Nabi ahijrah, Kanjeng Nabi ta' èkennèng, arebbhu' Sayyidina Abu Bakar. Torè Sayyidina Abu Bakar, compo' ghulâ kala' panjhennengngan. Ta' ngennèng Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Sahabat dâri Mekkah nèka èangghep tamu istimewa kabbhi. Mon sè andi' roma duwâ', romana sèttong èbâghi ka orèng Mekkah. Sè andi' wanowanan duwâ', wanowanna èbâghi ka orèng Mekkah. Luar biasa. Tapè è Mekkah, dhunnyana orèng Islam ètegghu' orèng kafir kabbhi. Akhèrra sèttong bâkto, sekitar tangghâl 14 atabâ 15 Ramadan, orèng-orèng dâri Mekkah dâteng dâri Syam. Lè, bâdâ è Madinah, rombongan dhâghângnga orèng Mekkah ngèbâ korang lebbi 50.000 dinar. Dhâddhi Kanjeng Nabi ngajhâk sahabat, "Mayu sahabat, ambâ' rombongan Mekkah sè dâteng adhâghâng, mènta haghâ roma sè la marè kala', mayu pènta pèssè. Ta' tempat pakarangan sè marè kala', paomanan sè marè kala', mayu pènta pèssèna. Bânnè ngajhâghâ tokar, bânnè ngajhâghâ perrang, Pak." Kalowar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngambâ' Abu Sufyan dâri orèng Mekkah bân rombonganna ka'dinto. Onèng-onèng, orèng lambâ' ka'dinto cerdas, noter, pènter. Tarèng ca'na mangkèn lagi orèng mangkèn sè palèng pènter. Orèng lambâ' nèka luar biasa, bahkan dhâbuna para ulama neng zaman mangkèn ka'dinto, atosan èlmo sè èlang ampon. Atosan jenis èlmo, afan èlmo sè èlang nèko atosan. Syekh Muhammad pernah acarèta'aghi lambâ' ka'dinto bâdâ ilmul khatawat. Bânnè mon nga' mangkèn nahwu, tasrif, fikih, tafsir. Lambâ' nèka bâdâ èlmo polè nyamana ilmul khatawat. Napa ilmul khatawat ka'dinto? Èlmo tèngka. Dâremma èlmo tèngka? Kaulâ bân panjhennengngan mon ngatawèn bekkassa sokon orèng bisa ètemmo. Mangkèn orèng ollè bârâmpa kilo jhâu. Ècongo' dâri bekkassa nèka bâdâ èlmona. Kaulâ bân panjhennengngan la ta' onèng ampon ka èlmo. È bâkto ka'dinto, Abu Sufyan nèka orèng cerdas. Lèbât è pèngghirra Madinah, ngatawèn, la non, ngatawèn padângnga onta. Nèka toron dâri jhârânna Abu Sufyan, ècaca nèka, èpèrèt sè padângnga onta, ècongo'. Arèya bânnè onta dimma-dimma, arèya onta Madinah. Arèya korma Madinah sè èkakan bi' onta. Ètemmo ghâ' nyongngo' padâng, Pak. Arèya Muhammad bân sahabaddhâ dâteng ngambâ' sèngko' bân kakè. Akhèrra ngala' jhâlân laèn, ngèrèm utusan èsoro berka' kaadâ' ka Mekkah, èpakon asiran bahwa Kanjeng Nabi Muhammad ngampa' Abu Sufyan. Orèng Mekkah abriyungan kabbhi, nomer sèttong Abu Jahal. Mayu, arè Kèng Muhammad nantang perrang. Kèbâ kabbhi sanjhâtana, abhâkta 700 jhârân, abhâkta korang lebbi sanapa ratos onta, bân sekitar 50 manossa dâri Mekkah berangkadhâ entara ka Madinah nyerranga Kanjeng Nabi bân sahabat. Tapè karna Abu Sufyan la lolos, ternyata jhâu dâri Madinah ampon ngèrèm polè kabhâr ka Mekkah. Kabâlâ ka orèng Mekkah soro jhâ' aghuliyân, engko' ya' salamet bân tang sabhârengan, uwis jhâ' ghi' mèn-ramèn, jhâ' ghi' bâdâ tokar. Sabâgiyân orèng Mekkah ampon la ngajhâk, "Yâlla, mayu molè. Sè èkowa wa' dhunnya la aman kabbhi. Kabâdâ'ân salamet kabbhi." Dâteng Abu Jahal kadhibi'. Enca'na Abu Jahal, "Kakè rèya angona sampèr jhâ' sakèng orèng mangkèn. Asampèran bhâi mon ghi' molèya. Engko' rèya pagghun berangkat ka Madinah." Akhèrra berangkat orèng kabbhi. Entara merrangè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi Kanjeng Nabi tajhebbhâk, Pak. Kanjeng Nabi bân sahabaddhâ ngambâ'â Abu Sufyan ta' ngennèng, la-mala justru èpangadhebbhi perrang èdâtengngè orèng Mekkah 50. Jumlana Kanjeng Nabi 317 è bâkto ka'dinto. 317 orèng, akhèrra bi' Kanjeng Nabi Muhammad sekitar tello' otabâ empa' orèng èpapalèman ka Madinah karna èkon-pakon. Akarè sekitar 313 orèng. Kanjeng Nabi arembhâk, "Asyiruni ya qaumi." Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Mayu para sahabat, engko' mènta pendapat." Maksodda, nèka palèmanna ka Madinah, napa èlabâna perrang panèka? Napa palèman bhâi, napa met-salamet? Karna ta' parsiapan. Sè èbhâkta orèng Islam dâri 313 ka'dinto onta duwâ', alabân 700 jhârân. Onta duwâ', jhârân sekitar lèma', sahabat sakadâr negghu' peddhâng sakadâr. Ta' lengkap, sedangkan di Mekkah 150 orèng, 700 jhârân otabâ onta, ghi' bânnya' perlengkapan senjata. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi karembhâk ka sahabat, "Ai sahabat, asyiruni, engko' mènta pendapat." Jâgâ Sayyidina Abu Bakar, jâgâ Sayyidina Umar, dhâbuna Sayyidina Abu Bakar bân Sayyidina Umar, "Kasokanna panjhennengngan, Kanjeng Nabi, mon aperrang siap, mon palèman ngèrèng." Kanjeng Nabi adhâbu polè, "Asyiruni ya qaumi." Jâgâ sèttong sahabat asmana Sayyidina Miqdad, manabi ta' kalèro. Dhâbuna Sayyidina Miqdad, "Fa wallahi ya Rasulullah, law sirta bina ila birkil ghamad, la sirna ma'ak." Kanjeng Nabi, mon ghulâ bi' panjhennengngan mangkèn èkèbâ mangkat ka Birkil Ghamad, Birkil Ghamad ka'dinto sèttong tempat sè bânnya' bâtona. Makè èkèbâ ka kennengnganna to-bâto Kanjeng Nabi noro'a, dhâbuna Sayyidina Miqdad. Akhèrra Kanjeng Nabi adhâbu polè dâ' ka para sahabat, "Asyiruni ya qaumi." Karna sè jâgâ katello orèng Mekkah kabbhi. Sedangkan 313 bânnya'an orèng Madinah. Orèng Madinah ka'dinto aslina ta' andi' urusan bân orèng Mekkah. Kèng karo polana abhilâ Kanjeng Nabi. Ta' andi' dendam bân orèng Mekkah, ta' andi' masalah. Dhâddhi Kanjeng Nabi kobâtèr tako' orèng Madinah terro palèmanna. Arèya masalah orèng Mekkah, apa ro'-noro'a tako' sè ka'dinto. Dhâddhi Kanjeng Nabi parèksanè, "Mayu, dâ' remma menurut kakè?" Jâgâ Sayyidina Usamah, manabi ta' kalèro, dâri Ansor, dâri sahabat Madinah, "Laka'annaka fa wallahi, laka'annaka turiduna ya Rasulullah." Pola kèng sè èkakarep panjhennengngan orèng Ansor, èngghi Kanjeng Nabi. Tèbâ ghellâ' nèka katello' jâgâ orèng Muhajirin mè' ta' cokop panjhennengngan. "Ajal," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Iyâ, engko' aslina terro ajâwâbbhâ kaliyan orèng Ansor." Sayyidina Usamah ka'dinto katowana, katowana orèng Ansor. Lambâ' ka'dinto bâdâ suku, Pak, bâdâ bhângsa. Mon kopalan ngoca' mèra, kaomma noro' mèra kabbhi. Dhâddhi Sayyidina Usamah adhâbu, "Fa wallahi law sirta bina ilal bahr ya Rasulullah, la khudna ma'ak." Kanjeng Nabi Muhammad, mon ghulâ bân panjhennengngan mangkèn èkèbâ'â bhâkta entar ka tasè', panjhennengngan nyellemma lèbât bâbâ, ghulâ noro' nyellem, Kanjeng Nabi. "Ma naqulu kama qala Banu Israil." Ghulâ ta' dhâddhiyâ orèng Bani Israil, Kanjeng Nabi. Dâ' remma Bani Israil? Bani Israil ka'dinto ketika èajhâk aperrang bi' Nabi Musa, pas ajâwâb Bani Israil. Napa ca'èpon Bani Israil? "Idzhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Èncana orèng Bani Israil, "Ella Musa, kakè mangkat bân Pangèran, dhâddhi larang perrang, engko' neng dinna' adântos." Nèka orèng Bani Israil. "Walakinna naqul," dhâbuna Sayyidina Usamah, "dân ghulâ Kanjeng Nabi andi' jâwâbhân laèn bân orèng Bani Israil. Tatapè ca'èpon dân ghulâ, 'Idzhab anta wa rabbuka faqatila, inna ma'akuma muqatilun.'" Kanjeng Nabi ngèrèng panjhennengngan bân Pangèran berangkat untuk aperrang, ghulâ bersama noro' aperrang. "Fama takhallafa minna wahidun." Tadâ' orèng Madinah sè ollè cècèr, dhâbuna Sayyidina Usamah. Akhèrra Kanjeng Nabi, "Fatala'la'a wajhuhu." Kanjeng Nabi pas bhinar salèrana, Pak. Kanjeng Nabi nèka mon bhinar salèrana, nèka tèra' luar biasa, akantha ghulâ mata arè. Akhèrra sahabat berangkat kabbhi dâ' ka Padang Badar. Mandhâr padâ dâpa' kabbhi. Padang Badar sè dâri bârâ' dâri Madinah, di tèmor la èkennengngè bi' orèng kafir. Di bârâ' èkennengngè bi' orèng Madinah, bi' Kanjeng Nabi Muhammad bân sahabat. Tempadhâ ghârrâ, Pak. Tanana gersang. Kanjeng Nabi la bingung, dâ' remma rèya, dhâbuna Kanjeng Nabi bân para sahabat. Kennengnganna sèngko' bân kakè rèya tanan kadhâ' rèya, sedangkan wa' kennengnganna moso tanan teppa' ka sè alos. Kasokanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, samalem èpaojhân. Dhing la ojhân samalem, tana sè ghârrâ sè kasar dhâddhi padat, ghenteng, sedangkan tana sè alos pas lèca' kabbhi, Pak. Leddhuk kabbhi tana moso. Sahabat dâri partolonganna Ghustè Allah Ta'ala, ojhân samalem ka'dinto sè kaarjhângan, bâdâ sè ghellâ' sè ènter mos. Bâdâ sè aberri' saran ka Kanjeng Nabi dâri sahabat Ansor, manabi kaèdhing Kanjeng Nabi ngèrèng kaadâ'ân polè. Ngèrèng jhâ' pamèlo orèng kafir ka tana ghenteng panèka. Torè pas ngalè tana, ma'lè satengnga nampong aèng ojhân, ma'lè andi' mor-somoran. Ètoro' bi' Kanjeng Nabi, padahal Kanjeng Nabi Sayyidul Aqilin, orèng palèng cerdas, tapè ghi' narèma kamasukanna orèng laèn dâri tawadhu luar biasa. Samalem sahabat nèka dâri yakin, Pak. Huh, lagghu' rè mennang, can sahabat. La Kanjeng Nabi, dhâri mantep ka dhâbuna Kanjeng Nabi. Tèdung kabbhi asarèn, trem-trem kabbhi sahabat. Samalem. Kanjeng Nabi kadhibi' samalem ta' asarèn. Mènta tolong ka Ghustè Allah Ta'ala, "In tahlik hadhihil isabah falan tu'bad abada." Ghustè Allah Ta'ala, mon sampè' lagghu' nèka rombongan ghulâ kala, adâ' carètana orèng Islam polè. Kanjeng Nabi samalem sè munajat ka Ghustè Allah Ta'ala, sahabat asarèn kabbhi. Mangkana ka'dissa' sè bâdâ neng lik-alik nyarè Madhurâ, "Assalatu wassalamu alaik." Ketika orèng teppa'na sarèn kabbhi, wa anta qiyam, Kanjeng Nabi kadhibi' sè jâgâ munajat ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajaib bagi Ghustè Allah Ta'ala, rombongan sè 150 nèka ka matana orèng Islam èpakataowèn sakonè'. Rombongan 150, orèng Islam 313, 313. Sayyidina Zaid adhâbu dâ' kabâna, "Atadhunnu annahu 70?" Bâdâ 70 orèng. 150 èkataowè 70. Bi' bhârengnga èjâwâb, "La adhunnuhu mi'ah." Enjâ', nyang sèngko' 100 palèng. Dhâri sè orèng Islam mentalla èpakowat, rombongan 150 èpasakonè' bi' Ghustè Allah Ta'ala. Akhèrra biyasana mon sabellum perrang ka'dinto bâdâ mubarazah, duel. Orèng Mekkah ngolok Kanjeng Nabi Muhammad, "Mai Muhammad, pakalowar tello' orèng dhâri kakè." Èpakalowar orèng-orèng sahabat dhâri Madinah, na'-kana' dhâ-ngodâ kabbhi. Bâgiyân sè teppa'na bur-lebur tokar ka'dissa'. Sayyidina Muawwidh, Sayyidina Auf, dâ'-ngadâ' kabbhi. Dhuli Kanjeng Nabi, arebbhuwân nèka, katello' orèng. Dâteng dhâri orèng Mekkah, Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah, Walid bin Utbah. Tello' orèng Mekkah, duwâ'ân rèng seppo, sèttong na'-kana' ngodâ. Dhing ngataowèn maju dhâri barisanna Kanjeng Nabi, sahabat Ansor, can rèng Mekkah, "Man antum, sapa kakè? Ko' ta' andi' urusan bân kakè, padâ enna' tang lèbâ-lèbâ'è, ko' atokara bân tang bhâlâ." Akhèrra mundur sè katello', pas ngombâr Sayyidina Hamzah, Sayyidina Ali, pas Sayyidina Ubadah, pasèra sèttong sahabat kaloppaèn dhân ghulâ asmana. Maju katello', Sayyidina Ali alabân bân sè padâ ngodâ ka'dinto, bân Walid bin Utbah. Nèka pembesarra orèng kafir dhâri Mekkah. Noro' kabbhi karo Abu Lahab kadhibi' ta' ngèrèng. Abu Jahal noro'. Di bâkto panèka, duel sèttong labân sèttong katello' orèng ka'dinto, Sayyidina Ali bân Sayyidina Hamzah langsung mennang, mosona langsung matè. Utbah langsung matè, Syaibah langsung matè, Walid langsung matè. Akhèrra karè Syaibah ka'dinto bân sèttong sahabat sè nomer tello' ka'dinto padâ nyoco, Pak. Padâ ngennèng pokangnga, padâ ngennèng tanangnga, padâ ta' bisa makala. Èsandher bi' Sayyidina Ali bân Sayyidina Hamzah, èpatè'è sè mosona, sè sèttong ka'dinto luka parah, èpakabudi. Kanjeng Nabi ka'dinto èghâbâyyaghi ma'-kema'an bi' sahabat. Sahabat mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, panjhennengngan neng-enneng è kemah cokop adu'aaghi Kanjeng Nabi, nèka è pèngghirra kemah bi' dhân ghulâ, jhârân èsabâ' ka'dinto, sèttong." Kanjeng Nabi mator, adhâbu ka para sahabat, "Apa maksodda engko' èpanenneng è kemah?" "Ma'lè mon kami marèna lobâr kabbhi Kanjeng Nabi, panjhennengngan palèman ka Madinah, ghi' bâdâ orèng sè Islam è ka'dissa'. Palèman bhâi, jhâ' terrossaghi. Mon sampè' marèna perrang kèra ghi' kala, panjhennengngan buru bhâi. Ajhârângan." È bâkto ka'dinto, Kanjeng Nabi dhing la ngataowèn sè nomer tello' ka'dinto è dhâlem luka parah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Engko' saksè, annaka syahid, kakè rè orèng matè syahid." Sèdhâ bâkto ka'dinto è dhâlem kabâdâ'ânna ghellâ' bhunga. Anapa? Polana kasyahidânna èsaksè'è langsung bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra marè duel, èator barisan perrang. Tokang tegghu'en peddhâng, tokang tegghu'en tombak, tokang tegghu'en pasèr. È bâkto ngator ka'dinto, nèka kisah masyhur Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ka'dinto andi' qadhib. Mangkana mon maos nang Dalailul Khairat, "Assalamu alaika ya sahibal qadhib." Qadhib ka'dinto napa? Tongkat pandâ'. Bâdâ aso, aso nèka lanjhâng. Qadhib ka'dinto enga' sè tegghu' Bung Karno ka'dinto, tarètan. Sè pandâ' sanèka. Ghâbây tegghu'ân sanèka. Lah, nèka bi' Kanjeng Nabi pon teppa'na ngator barisanna perrang, qadhib nèka sè tegghu'. Ètata sahabat, ètatar sanèka. Paloros, paloros. Bâdâ sèttong sahabat, asmana Sawad. Maju dâri barisan ta' loros. Èolok bi' Kanjeng Nabi dâri jhâuna, "Irja' ya Sawad, kabudiyân Sawad, kakè ta' loros bân barisanna." Ta' ngèdingè pagghun, Pak. Èsandher bi' Kanjeng Nabi, ècoco sakadhâr bân qadhib ka'dinto, bân tongkat pandâ'. "Ta'akhkhar ya Sawad." Ècoco tabun ka'dinto. Pas ghi' ajâwâb, no. Perrang nèka, lan. Moso la bâdâ è adâ'. Ajâwâb, "Auja'tani ya Rasulullah." Kaulâ sakè', Kanjeng Nabi, mè' sakè'èn kaulâ bi' sampèyan. Sahabat ngèding Sawad ketika ka'dinto takerjhât kabbhi. "Malak ya Sawad, ghilâ kakè ya Sawad. Aya' perrang abâlâ Kanjeng Nabi, kakè nondhuna Kanjeng Nabi, polana nyakè'èn tabun." Abâ' enjâ' jân Sawad, adhi' ta' hak. Engko' mènta hak dâri Kanjeng Nabi saja. Kanjeng Nabi nèka Sayyidul Adilin, orèng palèng adil. Perrang la bâdâ è adâ'na mata, Kanjeng Nabi ghi' endâ' aladhinè dhâbu ngapanèka. Mon pamimpin laèn, jenderal laèn, lejjhit nya'-nya' bhunten. Ghi' abân-labân ngapanèka. Èbâghi bi' Kanjeng Nabi Qadhifah, "Ya Sawad, ikhtas." Mayu Sawad, la bâlessa. Ghi' ajâwâb Sawad ka'dinto, jhâ' sè ngèrèng Madhurâ ghi' amèlèr, Pak. "Walakin ya Rasulullah, darabtani wa batni maksyuf." Kanjeng Nabi, panjhennengngan sè nokol kaulâ, kaulâ ta' akalambhi'ân panèka. Sampèyan kennèng bân jhubâ'na. Ta' adil. Fakasyafa an batnihi, pas èbukka' bi' Kanjeng Nabi raso'na. Fastanaral kaun. Pas tèra' tempadhâ orèng Islam ka'dinto tarètan ècapo' tabu' bân dhâdhâna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akabba Sawad ala batni Rasulillahi bakiya. Pas Sawad ka'dinto nyocop dhâdhâ bân tabu'na Kanjeng Nabi Muhammad sambi ngejjel. Ternyata kèng kal-akalan, non, sè mènta ngamalessa ka'dinto. Bi' Kanjeng Nabi parèksanè, "Ma hamalaka ala hadza ya Sawad?" Apa kèng Sawad ma' alako enga' rèya? Jhâ' iyâ la amerrang. Maghi pat-sempat jârèya kan sè aghâjâ'in Kanjeng Nabi. Bi' Sawad ka'dinto èjâwâb, "Ya Rasulullah, inna sanalqal qaum." Kanjeng Nabi nèka moso bâdâ è adâ', ampon. Kaulâ ta' onèng mangkèn nèka marèna odi' napa matè. "Fa uhibbu an yakuna akhira ahdi fid dunya an yamassa jildi jildaka ya Rasulullah." Kaulâ kèng terro momen terakhir è dhâlem kaodi'ân alam dhunnya ka'dinto, terro kolè' dhân kaulâ ngèdhinga ka kolè'na ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra pas aperrang, Pak. 313 alabân 1000 korang sakonè'. Nèka lobâr kabbhi orèng kafir. 70 orèng kafir matè è tempat. 70 orèng ètawan. 70 orèng karèna buru molè ka Mekkah. Nèka è bâkto paperrangan nèka, napa mukjizat Kanjeng Nabi ètampa'aghi kabbhi. Aèbuwân malaèkat dâri langngè' èpadâteng bi' Ghustè Allah Ta'ala, èpadhâddhi serdhâdhuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ sahabat nèka perrang, tanang nèng peddhâng bi' orèng kafir. Tanang sè kana'. Aganggu ketika aperrang, neggu' peddhâng ta' bisa, peddhâng bân sè kacèr. Tanang sè kana' nèka ghâlâno nyal-ghânnyel, Pak. Akhèrra karna aganggu ka perrang, èpakabâbâ ka'dinto, èteddhâ' tanang. Èpeddhâng sakalè èpabhugghâ'. Ètegghu' tanang ka'dinto aperrang, dhing lobâr perrang nyandher ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka tanang ghulâ padâ napa? Bi' Kanjeng Nabi èseddhingngaghi, ècopaè asambhung polè, no. Mukjizat Kanjeng Nabi ètampa'aghi è bâkto perrang Badar ka'dinto. Bâdâ sèttong sahabat socana nèka ghâgghâr ka bâbâ. Ècapo' konco'na peddhâng orèng kafir. Ètegghu' socana, èbhâkta ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka soca ghulâ ghâgghâr. Ètegghu' bi' Kanjeng Nabi, "Yosefin, acampo polè." Nèka neng bâkto perrang. Lobâr perrang 70 orèng ètawan bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri orèng kafir. Èkarembhâk bi' Kanjeng Nabi. Bâdâ remma 70 orèng rèya. Sayyidina Umar nèka orèng abâ' kangko, Pak. Pon Kanjeng Nabi tolè la palobâr, peddhâng bhâi. Nèka Sayyidina Umar nèka. Bi' Sayyidina Abu Bakar, ampon Kanjeng Nabi ngèrèng ghâbây tawanan, pènta tebbhusan orèng Mekkah. Mon terro nebbhus. È bâkto ka'dinto, Pak, ghi' ta' toron ayat orèng binè' sè alakè orèng kafir kodhu atellak. Ta' essa, ghi' ta' toron ayat panèka. Akhèrra toron. Dhâddhi ka'dinto orèng binè' alakè orèng kafir ka'dinto èharamaghi Al-Qur'an. Mon bâdâ orèng sè ngollèyaghi, enga' ri'-bâri' ka'dissa' kèng pandangan sessat abhidhâ Al-Qur'an. Tapè bâkto ka'dinto ghi' ta' toron ayat, dhâ. Di antara sè ètawan nèka bi' Kanjeng Nabi, lakèna pottrana dhibi', As ibn Rabi'. Pottrana Kanjeng Nabi bâdâ è Mekkah, sabellunna Kanjeng Nabi dhâddhi nabbhi alakè. Ghi' ta' toron ayat soro pèsa. Dhâddhi ta' noro' abâ'na karna lakèna kafir. As ibn Rabi' nèka dâteng ka Perrang Badar noro' merrangè Kanjeng Nabi, mattowana. Karna ètawan bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apolong bân tawanan sè laèn. Sapa orèng Mekkah sè terro èpamolèya kalowargana, tebbhus. Mon bâgiyân sè andi' kapènterran, andi' kamahiran bi' Kanjeng Nabi Muhammad, èberri'in tugas, kakè bâdâ asmana Suhail. Suhail nèka orèng cerdas. Kakè ngajhâri na'-kana' kènè' dinna' maca bân nolès, dhâggi' mon la lulus kabbhi kacolè molè. Dâteng bânnya' tebbhusan dâri Mekkah. Bâdâ sè ngèrèm obâng, bâdâ sè ngèrèm emmas. Kanjeng Nabi sè ajâgâ, sahabat sè ngator kabbhi. Panèngalèn Kanjeng Nabi, ka'dinto emmas sekian dinar untuk si fulan. Iyâ, pakalowar dhuli. Akhèrra bâdâ sèttong sahabat maghi ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ka'dinto tebbhusan kèng ta' èpangghi orèngnga. Kèng èolatè bi' Kanjeng Nabi teppa' ka kalong. Enga' Kanjeng Nabi, Pak. Fadzarafat ainah. Pas langsung aèng socana Kanjeng Nabi ngalir. Ternyata kalong ka'dinto, kalongnga pottrana Kanjeng Nabi, Siti Zainab. Èkèrèm dâri Mekkah kaangghuy nebbhus lakèna. Ternyata kalong ka'dinto hadiah dâri Siti Khadijah ketika mantanna Siti Zainab. Kanjeng Nabi fatadzakkarat Khadijah. Kanjeng Nabi pas enga', "Adhu, arè mantanna tang Jibril, arè èberri' Khadijah." Pas mator Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhâbu ka sahabat, "Pabâli jârèya, tebbusan jârèya ka Mekkah, orèng sè èpènta pakalowar." Tapè akhèrra mantan Kanjeng Nabi ka'dinto èpapèsa gara-gara ayat sè toron sè alarangngaghi, "Wala tunkihul musyrikat, wala tunkihul musyrikin, walau a'jabatkum," au kama qala al-Qur'an, jhâ' sampè' makabin rèng Islam bân rèng kafir. Èpapèsa, tapè akhèrra èpacampo polè. Gara-gara sè lakè' As bin Rabi' ka'dinto maso' Islam. Al-muhim, dhâri carèta lanjhâng ka'dinto, sahabat Badar ka'dinto ollè keistimewaan as-sabiqun. Ghustè Allah Ta'ala aberri' jaminan. Ca' kasar, Pak, sahabat Badar ka'dinto makè dhusa ollè. Èsapora pagghun bi' Ghustè Allah Ta'ala. Pon kaulâ bân sampèyan ollè panèka, ta' ènggi? Ngejos, ta' ènggi, tarètan? Empa ollè bebas nèka panèka. Bebas nèka. Makanya èsebbhuttaghi neng Lailatul Qadar ka'dissa'. "I'malu, fadzambu minkum mughtafa." Kalako apa bhâi dhusana èsapora bi' Ghustè Allah Ta'ala. Dhâri moljâna sahabat Badar, orèng Islam, sahabat Kanjeng Nabi, sè ta' nyapo' ka perang Badar nèka, cangkolang mon ka sahabat Badar, Pak. Mon andi' masalah bân sahabat Badar, la ngala, Badri, aro sahabat Badar. Sapa engko' rèng di-budi? Tako' kabbhi sahabat laèn nèka ka sahabat Badar, ollè kapalaènan, polana tanpa perang Badar, Islam ta' dâpa' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Maka malem mangkèn nèka kompolan lengkap, ngahalen Sayyid Muhammad, ngahalen Syekh Majid, ngahalen Siti Khadijah. Mon neng Mekkah nèka rutin dzikra wafat Khadijah nèka para ulama abâdâ'aghi khusus untuk malem sè dhân Siti Khadijah, malem 10 ri'-bâri' bânnè mangkèn èstona. Èpacampo ka mangkèn, pas èpapolong bân peringatan Badar. Ghi' ghuru èmaos jhughân para syuhada Uhud. Nèka neng carèta perang sè salanjutnya, malar mandhâr dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ padâ ngaollè barokah dhâri para beliau-beliau semua sè ampon èsebbhut, èkennang bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Insyaallah kalabân barokah padâ sehat kabbhi, padâ lanjhâng omor kabbhi sakaluwargaan. Sè andi' otang padâ nyerra otang. Amin. Sè andi' hajat padâ tekka hajat. Amin. Sè kaghâringan dhuli bârâs sè ghâring. Kalabân barokahna beliau semua. Bân insyaallah padâ dâpa' kabbhi aziarah dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân para sahabat, para tabi'in, para kaluwargana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paghi' areng-sareng kabbhi è bâbâna bhendherana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padâ ollè insyaallah nasib maso' sowarghâ, mutaqa minan nar, èmardhika'aghi dhâri apoy naraka. Amin. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اهتز العرش.